Cuotv jauv mingh huaav Yosemite Lake wuov, yie mbuo mingh siev hov nyanc, zoux Yesu paan nangh zipv Easter. Yesu paan nangh zipv nyei hnoi norm leiz-baaix, zien hnoi nyei hnoi norm วันอาทิตย์ nyei hnoi norm leiz-baaix hnoi, mv baac ih hnoi nor benx วันเสาร์ วันที่ 6 liuz, yie mbuo zingc daaih, ih norm hnoi mingh siev orv lorqc, yaac aengx maaih mienh jiex wuom nyei leiz caux jienv. Liuz weic zuqc mbuo zoux norm zipv naaiv nor daaih horpc maaih mienh jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz naaiv yaac siev naaiv dongh norm zipv naaiv. Maiv mienh jiex nor maiv zoux, maaih mienh jiex nor ga'sie siev norm zipv naaiv. Yesu paan nangh zipv, jiex wuom nyei leiz. Naaiv gengh yaac haic lorqc. Dauh haih zoux duqv norm hnoi jiex wuom nyei leiz nor, yaac siev gengh jiex. Mbuo mv nangc maaih lorqc, hnangv nor naaiv mv nangc maaih lorqc. Haih lorz duqv hnangv nor nor, ga'sie daaih hnyangx-hnyangx, haaix dauh oix jiex wuom nyei leiz nor, zuqc lorz norm hnoi, lorz norm zipv wuov. Nor nor yaac gengh longx haic nyei hnoi, ga'sie mbuo Yesu daic biopv jienv buo hnoi aengx paan nangh nzuonx daaih. Mbuo mingh jiex wuom nyei leiz fih hnangv nyei caux Yesu juangc biopv, aengx juangc daic, juangc biopv, juangc nangh, aengx juangc maengc ziangh. Naaiv gengh longx haic nyei hnoi lorqc. Ga'sie haaix dauh eix duqv zoux nor, daaih jangx jienv lorz norm hnoi zoux oc. Hnangv nor laengz zingh camv oc. Laengz zingh. Zanc nyei bieqc naaiv, naaiv park daaih bieqc norm Yosemite Park daaih. Liuz, mingh gaengh taux, mingh gaengh taux, dorngx dorngx, aengx nqa'haav, aengx nqa'haav go deix nyei. Hnangv ninh mbuo bun 15 yangh donc nyei 15 speed bun siepv. Mbuo niouv gorngv 15 hnangv oc, naaiv cie naaic bun siepv. Yie maaih mangc mingh. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh hnyouv nyei zoux, dongh hnyouv nyei, mbuo nzopc nzoih ndau naaiv, dongh hnyouv nyei zoux weic Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh. Tov Ziouv yaac ziux goux ih hnoi nyei lungh ndiev oc. Ih daaih yie mbuo zoux ziangx nor, meih mbuo daaih caux jienv nyanc oc. Yie mbuo ziqv camv nyei oc, ziqv orv, ziqv jai lo haaix, ziqv camv nyei oc. Haih daaih naaiv daaih caux jienv oc. Yiem huaav, dongh haaix zanc huaav mangc jienv norm dorngx, mangc cing jaax jienv naaic, dongh naaic, mbuo dingc daaih lauh haic loh naaiv. Daaih, ih hnoi yie daaih gauh lorz mv duqv bieqc daaih mangc. Zanc buatc ninh mbuo taux nzoih daaih camv gorngv, nyei camv nyei taux nzoih aqv. Laengz zingh loh, jienh gorngv ninh mbuo deix se. Jienh haic, Ziqv nzoih zoux nzoih huaav, ziqv huaav. Jienh gorx zoux nzoih huaav nzengc aqv. Gengh jienh haic lorqc. Yaac laengz zingh camv, laengz zingh Tin-Hungh tengx ninh mbuo jienh gorx, laengz zingh. Baengh orn ndorm, baengh orn ndorm, mbuo gengh jienh gorx taux nzoih nzengc aqv, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh, jienh gorx mbuo gengh. Jienh gorx gengh, laengz zingh, laengz zingh. 65 discount wuov. Morning. Morning. Good morning. Meih hnangv nor naaiv mingh oc, se hnangv nor. Haaix dauh daaih daaih janx nyei. Gengh go nyei. Okay, okay. Good morning. Morning, morning. Yie mbuo mv norm dorngx naaiv, mbuo siec nyei horngh wuov, ba'hnyangx daaih dingc daaih, ih hnyangx daaih longc. Nor yie mbuo bieqc ndiev yaac yietc zungv gorngv taux cuotv nor, janx bun bieqc nyei. Nor laengz zingh oc. Duqv buatc naaiv ziux deix nor, lunh zuonv nor mangc jiex leiz aengx buatc. Yietc norm dorngx maaih deix, norm dorngx maaih deix, laengz zingh. Laengz zingh. Dungz ndopv naaiv haaix, Easter hnoi mbuo daaih naaiv ziouv nyanc kuv gau. Yiem go yiem fatv daaih, daaih juangc deix mbuo. Maaih mbuo ih hnoi daaih, naaiv mbuo nyei mv baac lungh yaac juangv nyei naaiv, namx daic oc. Dorng nziaaux daaih namx nyei, 60 wuov degree aqv. 60 naaiv namx jien nyei. Maaih zuqc la'juangv daaih nor, sou daaih sou mv jien oc. Yie se daaih mienh muoz-doic, mbuo buatc liuz daaih caux jienv mbuo daaih nyanc nor maah. Laengz zingh camv oc. Zieqv oc, yiem naaiv Lake, heuc Easter, zieqv oc, Easter yiem naaiv. Yie longx nyei fai? Camv, camv deix lorqc, daaih mv gaengh nzormc. Haaix sai? You're gonna be on YouTube. Longx nyei. Longx nyei, longx nyei. Yie duqv jangx gorngv haiz gorngv meih haiz ga'sie. Duqv i naaiv zinh longx deix. Haiz. Laengz zingh, laengz zingh, naaiv laengz zingh. Naaiv nyei deix, yie buoz hopv nyei mv baac nanv. Ninh mv nangc longx deix hnoi, kouv longx deix dien hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ninh longx. Gorngv hieh jienv ziqv dungz hnangv, jangx ziqv jai nyei ziqc, mv nzunc ziqv jai, ziqv dungz, ziqv jai nyei ziqc. Deix naaiv wuov dauh zaih dauh ziouc zaih zuangx ziouc fuqv. Mv dauh yie mbuo youz, youz loz ziouc cunx ninh oc. Zingh. Mangc ziqv deix, jai caux ziqv jienv nyei ziqv deix. Maaih deix dongh orv, maaih deix jai ziqv jienv naaiv nyei. Laengz zingh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv daaih naaiv, ndau wuov porv daaih naaiv nziaauc ziqv deix orv hlaax nyanc mienh muoz. Ndau wuov horpc zuqc nor jiex daaih wuov norm อาทิตย์ oc, dongh Easter wuov, mv baac naaiv janx longc camv daaih maiv ziangh hoc kungx. Naaiv yie mbuo longc jiex ndaangc norm leiz-baaix, jiex ndaangc norm อาทิตย์. Ih hnoi maaih mienh camv, mienh muoz-doic daaih nziaauc camv nyei oc. Oix mbuo mienh muoz-doic haaix dauh buatc caux jienv mbuo nziaauc, caux jienv mbuo daaih nyanc lorqc ndau wuov. Mienh muoz mbuo mangc gaax mbuo ziqv orv zoux nyei nyungc horngh mbuo gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax oc. Dangh maaih haaix nyungc nzueic hnangv nor nor, mbuo daaih aengx ziux jienv mingh bun mbuo lomh nzoih duqv buatc deix. Nyuoqc mbuo mingh aqv. Mbuo ganh gorngv jienv mi'aqv. Zanc naaiv yie mbuo ziux deix mangc lorqc. Mv deix naaiv dauh naaiv, ninh nyei laangh naaiv ninh mbuo yie ong daaih, dauh naaiv zoux bieiv wuov dauh. Zoux bieiv mv deix naaiv zoux ziqv orv ziqv kouv haaix lorqc naaiv zaih, naaiv jouh wuov. Deix mbuo ziqv orv kouv gauh lorqc mangc gaax. Lopc nyei zaih ziqv jauv orv mingh. Yie mangc ziux jienv mingh. Buatc mienh camv nyei lorqc, ih hnoi daaih camv deix lorqc, ih hnoi. Mv baac mv gaengh camv ndongc haaix, zengv camv deix, mv baac mv gaengh camv ndongc haaix. Haaix zueiz sic, longx longx nyei saah. Naaiv ninh mbuo, deix naaiv ninh mbuo, mv deix naaiv zoux bieiv nyei mienh oc, mv deix naaiv. Yietc zungv zoux bieiv nyei mienh ninh mbuo. Mv dauh dorh nzung caux jienv, wuov dauh yaac dorh nzung caux jienv nyei. Ninh mbuo yietc zungv zoux bieiv nyei mienh. Maaih diuh wuov 63, maaih diuh nor 208 dongh loz wuov. Mbuo lomh caux jienv dauh gorngv mbuo yie mbuo ganh baaux hnangv naaic, mv nangc hnangv nyei aqv. Mbuo lorh buatc mbuo nyei tablet fai mbuo nyei phone caux jienv mbuo daaux diuh wuov ziangh jienv ziangh jienv, diuh wuov 110, 110 mbuo ndau wuov nzuqc maengx wuov. Yie mbuo yiem naaiv hnoi naaiv lekv naaiv. Ih hnoi bun mbuo yietc zungv gapv zunv daaih baaux nzung weic jangx taux ninh nyei paan nangh zipv oc. Mbuo hiuv duqv Njoux Ziouv Yesu se yietc liuz ziangh jienv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, caux mbuo ih hnoi bun mbuo jangx zuqc ninh nyei en, bun mbuo camv haic. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv, ninh maaih longx nyei dorngx, mv baac hiuv duqv gorngv ninh nyei lingh wuonh, ninh nyei gong, ninh nyei hnamv caux mbuo yietc liuz ziangh jienv.